Ini adalah nasi goreng dari pertama kali Natur buka sampai sekarang dan masih menjadi top favorit sampai dengan saat ini. Cobain menu pertama dari ratusan menu yang ada di Natur Vegetarian. Ini tuh beneran wangi banget dan rasanya tuh memang unik gitu ya. Yang di sini tuh beda, mungkin cara masaknya kali ya. Kalian bisa lihat tadi cara masaknya dengan api besar yang itu mantep banget memang. Recommended. Siapa aja yang suka makan ini? Yuk komen di bawah. Sampai jumpa di episode selanjutnya.